Shalom, mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang japa pe kita ringan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 20 seh 26 Juli, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si dem alu lias ate, bas paksa enda ate kami ras-ras ngaloken kataNdu. Bere Tuhan kepentaren kengasupen man kami, i bas kami banci ngantusi kataNdu, dingen banci ka pakeken kami bas kegeluhen kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Masmur 50 ayat 19 seh 23, bagenda firman Tuhan. Si jahat usur belaskenndu la pernah kam alang-alangen erbahan taki pacik. Katawari pe cikurakindu seninandu, dingen idaram-daramindu kesalahen. Ilakokenndu e kerina, tapi sinik saja aku, maka sangkandu seri biakta. Tapi genduari kurawai kam dingen ateku erperkara ras kam. Dengkehkenlah, o kam si enggo lupa man Dibata, jaga maka ula sempat kam ikernepken jenari ise pe la lit si nampati kam. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Terjeng je ngenca pengogenta alu tema patuh ngikutken Tuhan. Kejujuran. Adi sinen i bas Google Translate nari kata jujur terjemahken mehuli bas bahasa Karo, sedangken kata kejujuran iterjemahken kejujuran. Enda akap kami la lit padanen kata jujur ntah pe kejujuran i bas bahasa Karo. Rikutken penjelasen AI nari, kejujuran adalah sifat lurus hati, tidak berbohong, dan menyatakan yang sebenarnya. Dalam konteks moral, kejujuran mencakup integritas, ketulusan, dan keterusterangan dalam perkataan juga perbuatan. Kejujuran sangat dihargai dalam berbagai budaya dan agama, dan dianggap sebagai kunci kesuksesan serta fondasi hubungan yang baik. Dengan memahami dan menerapkan nilai kejujuran, kita dapat membangun kehidupan yang lebih baik, hubungan yang lebih kuat, dan masyarakat yang lebih harmonis. Kejujuran termasuk ku bas 5K tata nilai GBKP si rusur silumbaken, baik i bas bahan PJJ bage pe bahan PA-PA kategorial, kasih, kejujuran, keugaharian, kekerabatan, juga kesetiaan. I bas kesempaten enda radu ras kita mulihi erlajar kerna tata nilai kejujuran. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit i teruh judul perikop persembahan si payo. I bas terjemahan TB lain nina ibadah yang sejati. Masmur 50 enda isebut Masmur Asap si isina banci kataken sada kritik man bangsa Israel si enggo lanai tutus i bas beribadah, termasuk i bas nehken persembahan man Dibata. Kinilatutusen enda erbanca Dibata merawa. Teridah maka la ngena ate Dibata nandangi persembahan-persembahan si penangkih bangsana. Engkai maka bage? I bas ayat 16 seh 20 icidahken Dibata maka ibadah si lakoken bangsa Israel e la sue ras perbahanenna. Arah darat nari teridah bagi kalak si rohani belaskenna kata Dibata, tapi situhuna tulakna perentah Dibata. Nterem mencidah ia erteman ras pinangko bage pe kalak si la mehuli, kalak si perlua-lua, si jahat rusur belaskenna ras erbahan taki pacik, cikurakina seninana janah daram-daramina kesalahenna. Penungkunenna, jadi alu tujun kai penangkih bangsa e persembahan-persembahenna man Dibata? Alu tujun kai bangsa e beribadah man Dibata? Banci kataken ibadah e si lakoken bangsa e guna nyogok Dibata, dalam tanda kutip, gelah ola dat ukumen erkiteken kejahaten-kejahaten si enggo lakokenna. Maka singetken Dibata bangsa e erkelangken ende-enden Asap enda. Bas ayat 14 seh 15 singetkenna mulihi gelah bangsa e tuhu-tuhu ngataken bujur man Dibata, janah kai si enggo padanken i lebe-lebe Dibata enda arus isehken ntah pe silakoken. Ernalemlah man Dibata, sabap Dibata ngenca si Mada Kuasa, la lit dibata-dibata si deban. Dibata ngenca si ngasup nampati bas kiniseran, janah Dibata ngenca si patut isembah. I bas ayat 22 seh 23 mulihi singetken bangsa e gelah tuhu-tuhu ndengkehken kata Dibata. Bahanlah si bujur, mehamatlah janah patuhlah man Dibata. Alu bage bangsa e tuhu-tuhu ikelini Dibata, labo ikernepken Dibata. Si jadi fokus i bas PJJ-nta sendah rikutken tema bage pe subtema e me ayat 23 bagenda nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Siapa yang persembahkan syukur sebagai korban, ia memuliakan Aku, siapa yang jujur jalannya, keselamatan yang dari Allah akan Kuperlihatkan kepadanya." Kata-kata jujur jalannya iertiken patuh ngikutken Aku. Antusenna kepatuhen ntah pe kejujuren nandangi Kata Dibata mabai kita ku keselamaten ntah pe keterkelinen. Kekelengen ni Tuhan, arah berita-berita si begi ntah pe si oge kita akhir-akhir enda, melala siidah kasus-kasus korupsi si terbongkar alu kerugian negara si fantastis mencapai ribuan triliun rupiah. Enda ncidahkenca sanga terjadi krisis kejujuren, ya, i bas pemimpin-pemimpin negaranta nari. Bedana ras negara-negara si deban, adi enggo terteh terjadi korupsi, penipuan, pembohongan publik, ketidakjujuran, enggo mis pejabat e mengundurkan diri, janah nggit ia ngaloken ukumen erkiteken kejahaten si enggo lakokenna. I bas negaranta, jangankan kesadaran pribadi, maun-maun pejabat-pejabat si jahat e la idatkenna ukumen si setimpal. Enda tentuna labo jadi pembelajaren si mehuli man masyarakat. Erkiteken bas sada sisi agama-agama ngajarkenca kerna kejujuren, tapi bas sisi si deban pejabat-pejabat si la jujur e la idatkenna ukumen si setimpal. Ogenta sendah mulih ngingetken kita kerna kepatuhen nandangi Dibata. Patuh ngikutken Tuhan seharusna jadi si utamana kal i bas kegeluhenta selaku kalak si enggo ngaloken keselamaten i bas Dibata nari, erkelangken Yesus Kristus. Kejujuren seharusna menjadi karakter penting i bas kegeluhen kalak Kristen. Memang labo murah nggeluh alu jujur, sabap enggo pasti melala kalak si la senang man banta erkiteken la nggit kita erbual, nebu-nebu, berlaku curang ras debanna. Tapi rikutken ogenta sendah, teklah kita maka kalak si jujur dalanna, ntah pe kalak si patuh ngikutken Dibata, bereken Dibata keterkelinen. I bas kesempaten enda mulihi singetken kami kerna tata nilai kejujuran, si termasuk ku bas lima tata nilai si enggo paling relevan, si ianggap paling relevan guna ihayati, gumuli, isosialisasiken ras ipraktekken terus-menerus, seh maka enggo jadi kebiasan ras karakter kita kerina anggota GBKP. Kejujuran sebagaimana dituliskan di GBP adalah bersih, transparan, dan bertanggung jawab dalam setiap tugas pelayanan supaya berkenan di hadapan Tuhan. Panduan perilaku, hati yang lurus, tidak berbohong atau berkata apa adanya, tidak curang atau mengikuti aturan yang berlaku, tulus ikhlas, tidak munafik atau bermuka dua. Kata kunci integritas, bersih, transparan, terus terang, bertanggung jawab. Perilaku yang dianjurkan senantiasa bersikap jujur, sesuai antara perkataan yang diucapkan dengan perbuatan. Kalimat afirmasi, kami warga GBKP akan senantiasa bertindak jujur dan berpegang teguh pada nilai moral dan etika Kristen yang ditetapkan oleh gereja. Kami insan GBKP menjunjung tinggi kejujuran di tengah-tengah keseharian sebagai jemaat pilihan Allah. Terjeng-jeng ngenca pengogenta, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu i bas bahan PJJ kami. Tuhan memberkati, pengasup kami bas kerina dampar geluh kami, labo hanya secara pertoton, ipenangkih kami hal-hal si mehuli rikut ras persembahan kami, tapi teridah pe i bas pengkebet geluh kami, kami anak-anakNdu si tetap nggeluh berintegritas, jujur. Tuhan si nampati kami. Bujur Bapa, enda pertoton kami bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.